Lungdamna Lai Siangtho John a lian 12, a neu 44 pan 50 ciang. Tua khit ciangin Jesu in, "Kei hong um mi in kei bek hong um hi lo hi. Kei hong sawlpa zong a um ahi hi. Kei hong mu mi in kei hong sawlpa zong a mu ahi hi. Kei hong um peuhmah khuamial lakah a om loh nadingin khuavakin leitungah kei a hong pai ka hi hi. Mi khatpeuh in ka thugente za napi-in a zuih kei leh tua mi thu ka khen kei ding hi. Bang hang hiam cih leh leitung thukhen dinga hong pai ka hi kei hi. A honkhia dinga hong pai ka hi hi. Kei hong nolh a ka thute a sang lo mi ading thukhen ding a om hi. Ka genkhiat thu tektek in nitawp ni ciangin ama tungah mawhsakna thu a khen ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah in ka ut bangin ka thuneihna tawh thu a gen ka hi kei hi. Kei hong sawlpa mahmah in bang thu gen dinga bangci gen ding cih thukham hong pia hi. Ama thukham in nuntak tawntungna ahi hi ci-in ka thei hi. Tua ahih manin ka gen peuhmah Pa in hong gen bang tektekin a gen ka hi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.